uas yuav hlub tau li Yexus hlub mas yog ib tug ua siab ntev rau ib tug, ib tug ua zoo rau ib tug, ib tug hais lus zoo rau ib tug, ib tug pab ib tug, ib tug txhawb ib tug, ib tug nplig ib tug siab, ib tug rub ib tug tes, ib tug txheem ib tug, ib tug cawm ib tug, thiab ib tug txhawj xeeb txog ib tug. Tej no tiag yog qhov uas peb cov ntseeg Yexus lawv ib tug hlub ib tug, los ntawm qhov uas Yexus hlub peb ntag. Ntau zaus peb hais tias peb yog tus ntseeg Yexus kawg, tab sis peb twb hlub tsis tau leej twg li. Cov ntseeg Yexus kiag xwb peb twb hlub tsis tau, es peb yuav cas mus hlub tau cov tsis ntseeg Vajtswv lawm? Rau qhov Yexus los tuag mas tsis yog tuag txhiv koj thiab kuv peb xwb os. Yexus txhiv tag nrho tib neeg ntiaj teb. Cov ntseeg, tsis tshua pes tsawg hnub kuv yuav nrog nej nyob. Vajtswv txoj lus ntuas koj thiab kuv peb, tus uas yog tus ntseeg Vajtswv tiag tiag lawm, mas Yexus xav kom koj thiab kuv peb dhau los yog tus ntseeg Vajtswv uas muaj txoj kev hlub li Yexus hlub, los ntawm qhov peb ua lub neej li Yexus ua, los ntawm qhov uas peb coj li Yexus coj, los ntawm qhov peb ua neej kom luag pom Yexus nyob rau koj thiab rau kuv peb. Rau qhov Yexus yeej sam hwm rau peb cov uas yog cov ntseeg Yexus lawm hais tias, yog peb ib tug hlub ib tug, ces thiaj yog peb coj ua raws li Yexus tej kev cai tshiab hov ntawd. Yexus tej kev cai hov ntawm no coj koj thiab kuv peb, kom peb dhau los yog Yexus li ib tug thwj tim tiag tiag. Rau qhov cov ntseeg Yexus yog Yexus lub cev, uas yog tes yog taw ntiv tes ntiv taw, yog taub hau plaub hau, qhov ncauj qhov ntswg qhov muag, pob ntseg, plab plawv siab ntsws, raum hnyuv, ncej puab, plab hlaub thiab caj npab huv tib si. Lub cev no muaj tas txhua yam nyob rau ntawm no na. Peb lub cev uas peb yuav mus taus kev mas nws muaj txhua yam nyob rau hauv. Es Yexus xav kom koj thiab kuv peb paub hais tias peb yog ib lub cev lawm mas peb yuav tsum sib hlub na. Nyob rau hauv 1 Kauleethaus tshooj 12 nqe 12 txog 31, qhia hais txog lub cev uas muaj tes muaj taw ntawd yuav tsum ua li cas. Peb ib leeg hais tias kuv tsis yog taub hau kuv tsis yuav lub cev los tsis tau li, kuv yog tes kuv tsis yog qhov muag ces kuv tsis yuav qhov muag los tsis tau li na. Lub cev no muaj txhua yam nyob ua ke. Yog li ntawd ib leeg yuav tsum txaus siab rau ib leeg, ib leeg yuav tsum pab ib leeg, ib leeg yuav tsum txhawb ib leeg tiag tiag li. Yog peb ua neej nyob, peb thiaj koom tau ib lub cev. Yog koj thiab kuv peb twb tsis muaj kev hlub li peb puas koom tau lub cev, peb puas yog tus ntseeg Yexus lawm cov ntseeg? Kuv xav kom koj thiab kuv peb ua tib zoo xav zoo zoo. Loos tshooj 12 nqe 4 txog nqe 5 los yeej hais txog lub cev hov ntawd. Es koj thiab kuv peb yog tus ntseeg Yexus, es peb twb tsis hlub lwm tus, peb twb hlub tsis tau cov ntseeg Yexus na, es peb puas yog tus ntseeg Yexus tiag tiag? Cov ntseeg, tsis yog wb tsis nyob lawm ces nej tias tsis muaj xib fwb lawm ces tshuav cov txwj laus xwb ces tsis mus tshawj. Tseg kiag lawm. Tseg kiag txoj kev uas nyob tom tsev na. Hnub twg koj tsis tuaj ntawm tshawj ntawm no, tsis tuaj teev hawm Vajtswv, tsis tuaj qhuas Vajtswv, tsis tuaj kawm Vajtswv txoj lus, hnub ntawd koj plam txoj kev hlub uas zoo li Yexus hlub na. Hnub ntawd koj tsis yog ib tug ntseeg Yexus uas koj tsis muaj txoj kev hlub nyob rau koj li. Rau qhov thaum koj plam kiag ntawm Yexus lawm lossis plam pawg ntseeg lawm, ces koj mus ua lub neej li neeg ntiaj teb ua. Ces neeg ntiaj teb hov ntawm no ces txoj kev hlub uas yog ntiaj teb txoj kev hlub los koj thiab kuv peb tsis yog Vajtswv txoj kev hlub lawm. Hnub ntawd txoj kev hlub hauv lub ntiaj teb no yuav tshwm tawm ntawm koj tuaj. Ces koj yuav txawv, koj yuav tsis zoo li tus qub. Yog li ntawd, peb ib leeg yog ib yam ntawm lub cev lawm, ces koj yuav tau hlub lub cev ntawd. Thaum lub cev muaj mob lawm mas mob tag nrho lub cev los sav. Thaum mob tus ntiv tes no xwb muaj peev xwm mob rau peb lub cev tag nrho. Thaum mob txhais ceg mus tsis tau kev lawm mas mob tag nrho lub cev los sav. Thaum mob lub qhov muag ua rau lub qhov muag tsis pom kev lawm ces lub cev yeej mob tag nrho li. Yog li tus ntseeg Yexus lawm yuav tsum sib hlub. Peb yuav tsum sib hlub cov ntseeg. Peb ua neej nyob, yog peb xav kom peb tau Vajtswv lub teb chaws los ua peb tug, ces sib hlub xwb. Tsis muaj ib yam twg tseem ceeb tshaj txoj kev hlub, rau qhov Vajtswv txoj lus qhia nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 13 nqe 13 tias tsis muaj ib yam twg tseem ceeb tshaj txoj kev hlub. Yog li ntawd tus ntseeg Vajtswv lossis ntseeg Yexus lawm, tus ntseeg no yuav tsum muaj txoj kev hlub nyob rau hauv koj thiab kuv peb. Txhob xaiv neeg hlub. Tus ntseeg Yexus tsis xaiv neeg hlub li na. Hlub tus muaj tus pluag, hlub tus loj tus yau, tus rog tus yuag tib si li os. Tus ntseeg Yexus yuav tsum tau ua neej hlub li Yexus hlub. Los ntawm koj thiab kuv peb ua neej li. Nyob rau hauv Kalatias tshooj 5 nqe 22 mus txog 26, li 1 Yauhas tshooj 4 nqe 7 txog nqe 8. Peb ua neej nyob, yog peb ib leeg txawj hlub ib leeg ces lwm tus tsis muaj kev nyuaj siab li. Koj thiab kuv peb los tsis muaj kev nyuaj siab li. Cov ntseeg, ces kuv coj peb mus saib Vajtswv txoj lus nyob rau hauv 1 Yauhas tshooj 4 nqe 7 txog nqe 8, es kom peb to taub hais tias txoj kev hlub ntawd yog li cas tiag tiag. Txoj kev hlub ntawd koj thiab kuv peb yuav tsum ua li cas tiag tiag, rau qhov tus paub Vajtswv lawm mas tus ntawd yuav tsum muaj kev hlub. Tus uas tsis paub Vajtswv, tus ntawd tsis muaj kev hlub. Vajtswv txoj lus yeej qhia meej li na. Ces kuv coj peb mus saib Vajtswv txoj lus nyob ntawm 1 Yauhas tshooj 4 nqe 7 txog nqe 8. Kuv xav kom peb cov ntseeg mloog ob nqe ntawm no kom meej meej, kom peb to taub nkag siab kom zoo. Vajtswv txoj lus hais no tias cov phooj ywg, peb ib leeg yuav tsum hlub ib leeg, rau qhov Vajtswv yog tus uas ua rau peb txawj sib hlub. Tus uas muaj kev hlub tus ntawd yog Vajtswv me nyuam, thiab nws yeej paub Vajtswv. Tus uas tsis muaj kev hlub tus ntawd yeej tsis paub Vajtswv, rau qhov Vajtswv yog tus uas muaj kev hlub. Vajtswv yog kev hlub rau koj thiab kuv peb, Vajtswv yog kev hlub rau txhua tus tib si li. Mas yog li ntawd tus uas paub Vajtswv lawm tus ntawd yuav tsum muaj kev hlub nyob rau hauv nws. Yog peb tsis muaj kev hlub, ces peb yeej tsis muaj Vajtswv, tsis paub Vajtswv li. Peb tsuas yog paub hais tias muaj Vajtswv xwb, tiam sis Vajtswv tsis nyob hauv koj thiab kuv peb na. Yog li tus ntseeg Vajtswv lawm yuav tsum muaj kev hlub. Muaj kev hlub yog muaj li cas? Ua siab ntev, muaj lub siab dawb siab zoo, muaj lub siab mos siab muag, coj ncaj coj ncees, li Kalatias tshooj 5 nqe 22 txog 26. Peb mus saib qhov ntawm no los teb 1 Yauhas tshooj 4 nqe 7 nqe 8 na. Kalatias tshooj 5 nqe 22 mus txog 26. Tus uas muaj kev hlub, nws yuav tsum coj ua nws lub neej li cov nqe lus ntawm no. Nyob rau ntawm Kalatias tshooj 5 nqe 22 mus txog 26 hais tias, tiam sis Vaj Ntsuj Plig yuav ua rau neeg muaj lub siab sib hlub, zoo siab nyob kaj siab lug, ua siab ntev, muaj lub siab dawb siab zoo, zoo siab hlo pab lwm tus, ua siab ncaj, tsis khav theeb, paub tswj nws lub siab, yeej tsis muaj ib txoj kev cai yuav txwv tej no los li. Cov ntseeg, cov uas ntseeg Yexus Khetos, lawv twb muab lawv tej kev phem uas lawv lub siab nyiam ua huv tib si los ntsia rau saum tus ntoo khaub lig lawm. Vaj Ntsuj Plig twb pub txoj sia rau peb lawm, peb yuav tsum cia nws kam tag nrho peb lub neej. Peb tsis txhob muab hlob, ib tug tsis txhob ua rau ib tug chim, lossis ib tug tsis txhob chim ib tug. Vajtswv txoj lus ntawm no qhia rau koj thiab kuv peb tias tus ntseeg uas muaj kev hlub yuav tsum coj li cas? Nws yuav tsum muaj lub siab hlub, zoo siab, nws yuav tsum ua neej nyob kaj siab lug, ua siab ntev, muaj lub siab dawb siab zoo, uas zoo siab hlo pab lwm tus, ua siab ncaj. Nws tsis khav theeb, nws tswj tau nws lub siab, thiab nws tsis muab hlob, nws tsis ua rau lwm tus chim, nws tsis chim lwm tus. Thaum koj thiab kuv peb los to taub Vajtswv txoj lus qhov ntawm no qhia koj thiab kuv peb lawm, mas yeej tsim nyog tus ntseeg Vajtswv yuav tsum tau ua lub neej kom raws nraim li ntawd ntag. Yog peb ua tsis tau peb lub neej raws li ntawd, ces txhais tau hais tias koj thiab kuv peb yeej tseem tsis tau paub Vajtswv. Yog li tus ntseeg Vajtswv tiag tiag lawm, es ib leeg hlub ib leeg. Kuv tshuav ib zaug qhia rau peb ntxiv uas yog hnub Wednesday tom ntej no. Yog nej xav hais tias nej nco wb no ces tuaj sib ntsib hnub Wednesday tom ntej no na. Dhau ntawd ces hnub Friday xwb ces wb rov qab mus tsev lawm. Ces peb yuav tsis sib ntsib, yog muaj hauj lwm ceev lossis muaj lwm yam uas yuav tsum tau tuaj mas wb thiaj tuaj lawm xwb. Yog yuav kom nej tuaj rau nram wb ntag los nej yeej tsis kam tuaj yog tsis muaj hauj lwm. Rau qhov txoj kev tsav tsheb qhov no rau nrad tsis yog ib ob xuab moos lossis ib ob txoov teev xwb, 15 rau 16 txoov teev mas deb kawg li. Cov ntseeg, kuv xav kom koj thiab kuv peb los to taub txog txoj kev hlub ntawm no. Es Vajtswv twb hlub koj npaum li no, npaum li ntawd. Peb Hmoob tias npaum li no, npaum li tod, npaum li pem, npaum li nrad lawm na. Yog ua cas koj thiaj hlub tsis tau lwm tus lawm? Vajtswv hlub koj mas Vajtswv pub tag nrho txhua yam rau koj li lawm. Yog ua cas koj hlub tsis tau tus nyob ntawm koj ib sab? Yog ua li cas koj hlub tsis tau tus nyob koj tab vaj tsis tau? Yog ua li cas koj hlub tsis tau tus niaj hnub tuaj nrog koj nyob ua ke, tus niaj hnub tuaj nrog koj so ua ke? Yog ua li cas koj hlub tsis tau cov ntseeg Vajtswv? Yog ua li cas koj tseem khib, koj tseem ceeb nyeej? Txhais tau tias yog koj tseem coj li ntawd, ces koj tseem tsis tau paub Vajtswv. Rau qhov Vajtswv yog kev hlub nkaus xwb. Tus ntseeg Vajtswv tus ntawd yuav tsum muaj lub neej zoo li Vajtswv lub. Nws yuav muab lub ntiaj teb ntawm no laim ncua tso pov tseg, muab txoj nyuag kev khib, kev ua ntsuj ua tsiv, txoj nyuag kev ceeb nyeej ntawd laim ncua pov tseg, los ua lub neej kom zoo li Yexus. Koj thiaj yog tus uas ntseeg Yexus, rau qhov tus ntseeg Yexus yuav tsum muaj kev hlub. Ces kuv muab xaus rau hauv Kaulauxais tshooj 3 nqe 14. Kaulauxais tshooj 3 nqe 14, mas Vajtswv txoj lus qhia rau peb hais tias, qhov uas tseem ceeb dua tej ntawd huv tib si, nej ib tug yuav tsum hlub ib tiag tiag, hlub ib tug tiag tiag. Yog nej ua li no, nej thiaj yuav nyob tau ua ke. Cov ntseeg, qhov peb yuav nyob tau ua ke yog rau ib tsev neeg ntawm cov uas yog cov ntseeg Yexus, ces ib tug yuav tau hlub ib tug. Tsis yog hlub xwb tiam sis hlub tiag tiag. Lo lus hlub tiag tiag yog ua txhua yam txawm ziam rau ntag. Lo lus hlub tiag tiag yog kam tiv kev tsim txom ntag. Hlub tiag tiag yog kam tiv kev txaj muag ntag. Hlub tiag tiag yog kam muab yus tus kheej coj mus ua pub rau nws ntag, tsis yuav pauj rov qab li ntag, thiaj yog koj hlub tiag tiag. Koj thiab tus uas nyob ntawm koj ib sab thiaj nyob tau ua ke. Ntau zaus qhov uas peb cov ntseeg Vajtswv ua neej nyob tsis tau ua ke, twb yog peb tsis muaj kev hlub, twb yog peb tsis paub Vajtswv. Peb xav tias peb paub Vajtswv kawg, tab sis tiag tiag qhov tseeb, koj thiab kuv peb yeej tseem tsis tau paub Vajtswv. Yog peb paub Vajtswv tiag tiag lawm, mas tus ntseeg ntawd yeej muaj kev hlub nyob rau hauv nws. Nws hlub los ntawm qhov nws kam tiv txoj kev tsim txom pub rau tus neeg ntawd, pub rau cov neeg ntawd, kam tiv txoj kev txaj muag pub rau tus neeg ntawd, pub rau cov neeg ntawd, kam nqis tes ua txhua yam txhawm zias rau cov neeg ntawd. Hnub no koj puas yog tus ntseeg ntawd? Yog koj tseem tsis tau yog tus ntseeg ntawd, tig rov qab los rau ntawm Vajtswv, los xyaum ua lub neej kom koj muaj kev hlub tiag tiag, kom koj paub Vajtswv zoo tiag tiag, koj thiaj ua tau lub neej zoo li Vajtswv hlub. Cov ntseeg, kuv tsis paub xyov nej xav li cas, kuv tsis paub xyov koj xav li cas. Thaum koj los ntseeg Vajtswv los txog rau niaj hnub nim no na, es koj hais tias koj yog tus ntseeg Vajtswv, es koj twb tsis txawj hlub lwm tus li na. Koj tseem ceeb neeg, tseem khib, tseem muaj teeb meem rau lwm tus, es koj yuav ua cas hlub tau Vajtswv tus uas hlub koj? Rau qhov Vajtswv sam rau peb tib neeg hais tias peb yuav tsum hlub Vajtswv mas yog hlub kom kawg peb lub siab lub ntsws, lub plab lub plawv, lub dag lub zog thiab lub tswv yim uas Vajtswv pub rau koj thiab kuv peb ua neej nyob. Peb puas tau ua li ntawd? Qhov peb hlub lwm tus tsis tau los twb yog peb tsis tau hlub Vajtswv kawg siab kawg ntsws. Malakaus tshooj 12 nqe 30 txog 31 yeej qhia meej li ntawd koj thiab kuv peb yog tus ntseeg Vajtswv lawm uas nws hlub Vajtswv kawg siab kawg ntsws, kawg plab kawg plawv, kawg dag kawg zog, kawg laj lim tswv yim, mas tus ntseeg ntawd thiaj hlub tau lwm tus xwb. Rau qhov tus ntseeg Vajtswv uas hlub Vajtswv kawg siab kawg ntsws, tus ntawd thiaj yog tus paub Vajtswv xwb. Yog li ntawd koj thiab kuv peb los ntseeg Vajtswv tau 20, 30 xyoo, 40 xyoo, 50 xyoo no, es peb tseem tsis tau paub Vajtswv los? Ntau zaus peb claim hais tias peb paub Vajtswv kawg li, peb hlub Vajtswv kawg li, tab sis nyiaj 1/10 Vajtswv tug, Vajtswv sam hwm rau koj thiab kuv peb tias muag Vajtswv tug rau Vajtswv, tab sis peb tseem niaj hnub nyiaj Vajtswv tug na. Peb twb raug foom tsis zoo. Qhov peb tsis muaj kev hlub peb twb raug foom tsis zoo. Rau qhov nyob rau Malakis tshooj 3 nqe 6 txog nqe 12 yeej qhia meej hais tias yog peb tsis muab Vajtswv tug rau, Vajtswv twb foom tsis zoo rau cov nyiaj ntawd, Vajtswv twb foom tsis zoo rau koj thiab kuv peb lawm. Ces niaj hnub no koj thiab kuv peb raug foom tas li xwb es peb yuav raug foom mus txog hnub twg lawm? Cov ntseeg, thaum Vajtswv tseem muab caij muab nyoog rau koj thiab kuv peb, Yexus tsis tau rov qab los, tig los ua lub neej hlub Vajtswv. Koj los hlub Vajtswv los ntawm qhov ua txhua yam li Vajtswv tsim koj ntawd pub rov qab rau Vajtswv, koj thiaj ua tau txhua yam ntawd pub rau lwm tus uas yog tus ntseeg Vajtswv, pub rau cov tsis ntseeg Vajtswv. Niaj hnub no peb tias peb hlub lwm tus tau kawg, peb dag xwb. Peb tias peb hlub Vajtswv kawg, peb dag xwb. Peb yeej hlub tsis tau. Peb txoj kev ntseeg thiaj li tsis ruaj tsis khov. Peb txoj kev ntseeg thiaj li zoo li cov ntej ntas xwb. Cov ntseeg, kuv xav kom peb uas yog tus ntseeg Vajtswv lawm tig los ua lub neej kom muaj es ib leeg hlub ib leeg tiag tiag, hlub tiag tiag li lawm. Txij no mus rau tom ntej, wb tsis nrog nej nyob lawm. Qhov nej yuav nyob tau ua ke ces yog ib leeg hlub ib leeg tiag tiag li. Kuv tsis muaj noj lawm koj paub ces nqa tuaj rau kuv muab kuv noj ntag. Koj tsis muaj hnav lawm kuv paub koj txom nyem, kuv nqa kuv yuav ris tsho tuaj rau koj hnav ntag. Lossis kuv tsis nqa ris tsho kuv muab nyiaj tuaj rau koj mus yuav ntag. Kuv tsheb tuag lawm kuv tuaj tsis tau tsheb, mus tos ntag. Txhob cia nws nyob tom tsev rau qhov nws tsis hnov Vajtswv txoj lus. Tus twg tsheb tuag yeej mam hu rau cov ntseeg tias kuv tsheb tuag lawm tuaj pab tos kuv rau qhov kuv nyob tsis tau tom tsev, kuv xav tuaj nyob tom tshawj mloog Vajtswv txoj lus. Peb cov ntseeg Vajtswv mas peb nrhiav rhuav Vajtswv xwb. Hnub no kuv muaj mob, es kuv hais rau pawg ntseeg paub mas tag nrho pawg ntseeg mob tag nrho nrog nws li, pawg ntseeg txhawj xeeb txog nws li, pawg ntseeg nyuaj siab txog nws li, pawg ntseeg paub hais tias nws mob lawm mas teem caij teem nyoog teem sij hawm mus saib mus xyuas mus thov Vajtswv li os. Cov ntseeg, hais cuag li kuv pheej yuav hais peb os, wb los nrog peb nyob pawg ntseeg no na, cov ntseeg mob pw hauv mos, peb tsawg tus mus saib mas?